empezar, tendríamos el evento o la presentación artística del recital Exilio, Retorno y otros dolores de guerra del maestro Manuel Velandia. Me voy a permitir hacer una pequeña reseña del maestro. El maestro Manuel Antonio Velandia Mora se identifica como activista multidisciplinar, marica en descolonización, víctima del conflicto armado colombiano, refugiado y retornado, cofundador del Movimiento de Liberación Homosexual de Colombia en 1977, creador del lenguaje incluyente para ser inclusivo en 2004. Es PhD en Educación de la Escuela de Lenguas y Sociedad, summa cum laude, PhD en Enfermería y Cultura de los Cuidados, summa cum laude también. Tiene másteres en Educación, Intervención, Psicopedagogía, Enfermería y Cultura de los Cuidados, Gestión de las Políticas Migratorias e Interculturalidad, Fotografía Contemporánea y Proyectos de Autor. Es premio extraordinario de doctorado por la Universidad de Alicante, becario doctoral de estudios sobre la mujer de la Universidad de Alicante, beca de máster en gestión de las políticas migratorias e interculturalidad, Consejería de Solidaridad y Ciudadanía de la Generalitat Valenciana, es refugiado y asilado en España por 12 años y es la primera persona homosexual reconocida como víctima del conflicto armado colombiano en el año 2013. Retornó a Colombia en 2019 y actualmente hace parte del grupo de retornados por el Foro Internacional de Víctimas. Le damos la bienvenida al maestro Velandia. Adelante, por favor. Este año yo me presenté para la beca de IDARTES, Bogotá Inclusiva, que trabaja con los sectores sociales, y gané la beca para trabajar el tema de víctimas del conflicto armado colombiano. Entonces, digamos que esa es la razón por la que puedo estar acá, porque producir una obra pues implica cierta cantidad de dinero que a veces pues es difícil sacar. Esta beca tiene una exposición de arte cuyas fotografías vamos a ver detrás, y también tiene performance, instalaciones y recitales de poesía. Entonces, pues, Buenerges me dijo si quería colaborar con la semana, que es una semana de un mes, ¿cierto? Y yo le dije que claro, que con gusto, porque además me parece... Yo no voy a leer en orden, sino que me gusta como que leer lo que va apareciendo, pero sí el primer poema es el primero que está en el libro. Espacios vacíos. No soñamos con un futuro incierto, ni con miradas humedecidas de nostalgia. No son fantasías los surcos en la piel, ni las grietas en el corazón. Añoramos la felicidad eterna, el verde de las montañas. Creemos que el amor será eterno y en pareja para toda la vida. Sabemos que todo estará al alcance de la mano. Me acostumbré a una paz que ocultaba el conflicto, a un Dios que no se da cuenta del dolor humano. No bastaba el amor para estar juntos. Perdí la luz, me extraviaron el rumbo, me pusieron metas que no eran mías. Conviví con extraños que se afianzaron en el cuerpo. Puse el Mediterráneo en mi cabeza. Crecí en otras lides. Extrañé a mi familia, amigos, trabajos. Codicié nuevas esperanzas. He regresado. Volver es iniciar otro exilio. Ya no existen los caminos recorridos. Deambulo en otro ritmo, con otra firmeza. Es imposible retomar la existencia. El dolor me hizo nuevo. Las fronteras están en la mente. Nos las sembraron en las entrañas. Los derechos no son cuestión de quienes asumen la potestad sobre la vida. Probablemente algunas personas no lo saben, pero en Benidorm estaban un liberal y un conservador y se encontraron en el bar de un hotel y decidieron compartir un whisky. Y pensaron en una solución salomónica para Colombia: repartirse el poder. Unos meses después, en otro pueblo cerquita a Benidorm, que se llama Silles,
Se volvieron a encontrar y firmaron un convenio porque había que quitarse a Rojas Pinilla de encima. Y crearon el Frente Nacional, 4 años para un partido, 4 años para el otro, pero nunca se acordaron que en este país había izquierda. Por supuesto, la izquierda empezó a movilizarse y a hacer una serie de reclamaciones y muchos, la gran mayoría de las personas que están acá han vivido más de 50 años en guerra o 30 o 20 y no tienen ni idea que con un brindis y un whisky se reparte un país. La gente le pregunta a uno, ¿cómo queda cuando lo amenazan de muerte? Oye, ¿ustedes pueden avanzar las fotos? Es que como que el espíritu no me da, yo le voy a pedir el favor a una persona asistente, colaboradora. Y si podemos apagar la luz, que yo no necesito que me vean, sino que vean las fotos, que además es un proyecto lindísimo. Hay 30 fotos, o sea que cada foto puede durar como 1 minuto. ¿Y cómo queda uno cuando lo llaman y lo amenazan de muerte? De piedra. ¡Hijo de puta, te vamos a matar! Como un moai de piedra, mi voz empalidece. El tiempo se detiene. Las horas se hacen días. Los días se hacen meses. El miedo, gelatina espesa que todo lo invade. De nuevo, la voz que me la pida al otro lado del teléfono. Una vez y otra vez más. Aló. Tembloroso alcanzo a musitar. ¡Hijo de puta, te vamos a matar! En silencio, espero tu regreso. Tu cuerpo es sentir que aún sigo vivo. Hay una cosa muy particular y es que yo iba a hacer una tesis en cultura de los cuidados en enfermería doctoral sobre la importancia de atender los pacientes y que le entiendan a uno, ¿no? Y es que el primer día que yo voy al hospital, le digo a una médica, qué pena, y ella se voltea y me dice, ¿quién se murió? Y yo, ay no, qué pena, es una expresión en Colombia que dice lamento interrumpirlo. Ay, no, aquí no, o sea, qué pena es que se murió alguien. Luego entré a visitar un paciente que se llaman pacientes porque todos se lo aguantan, incluso que les violen los derechos, pero se llaman pacientes, ¿cierto? Y entonces la persona dice, tengo angustia. Y la enfermera le trae un pato para que vomite. Yo dije, tan poética la cosa, o sea, que uno vomite la angustia, que la saque del cuerpo. Pues no, esa sentir angustia es tener ganas de trasbocar. Imagínense cuando uno llega y es un marica colombiano y allá la gente liga de otra manera y entonces uno mira al otro a los ojos y se limpia el pecho porque cree que lleva mugre. Y uno dice, ¿y aquí cómo así no para conocer la gente? Mismo idioma, otra lengua. Quiero seguir vivo, coleando y culiando. Eso que en España llaman follar. La lengua nos une y nos separa. Me encanta tu lengua, me has dicho. Esto gana al cielo, te he respondido. No somos bordes de un mismo lago, sino las orillas de un mismo río. Mientras dices me voy, yo siento que me vengo. No me toques así que me das tiricia, me dijiste. Y yo nunca supe si te gustaba mi toque o te daba miedo. Hay conmemoraciones que son extrañas, pero un día me desperté y pensé, hoy aquí estamos. Hoy, hace 11 años llegué a España. 11 años de exilio. Si te arrepientes alguna vez de eso, no estoy muy seguro. No es tu derecho decidir sobre la vida de las demás personas.
Las amenazas de muerte y otras formas de violencia no erigen el país que deseas construir. Todos tenemos derechos. Vivo en la sorpresa cotidiana de existir. Estoy en el exilio. No fuiste tú quien lo decidió. Yo opté por otros caminos, continuar mis luchas. No sellaste mi boca, no rompiste mis alas. Soy feliz, gozo sin reparo el amor y los hombres que me hacen soñar. Mi sentido es la paz, esperanzo nuevos caminos. Mi norte está en el corazón. Frío en la sangre. Bueno, nadie cercano a mí le han desaparecido o le han encontrado en una fosa común. Pero en el acompañamiento emocional a las víctimas, pues me encuentro con esas historias y hay cosas que me dicen que me conmueven y me siguen dando vueltas. Entonces yo hago como notas y de eso hago poemas. Frío en la sangre. El nombre del poema me encanta porque estaba haciendo una investigación en las afueras de Bogotá, en la zona de las Ladrilleras, y queríamos saber por qué las personas no llegaban a la consulta médica en el hospital de Soacha. Y una señora, yo iba a hacer un grupo de discusión y la señora estaba hablando con otras señoras y dijo, es que a mí no me gusta ir al hospital. Y es como para mí. O sea, ahí empiezo el grupo focal. Y entonces, y las van hablando y yo me la acerco y le digo, ¿y por qué es que no le gusta ir al hospital? Digo, porque yo fui y el médico me dijo que no tenía nada. Pero yo estoy muy enferma, yo tengo frío en la sangre. Y la señora, ¿y el doctor le dijo que eso no era una enfermedad? Dijo, no, que eso no es nada. Y me dio unas aspirinas y las aspirinas las compra uno aquí en la esquina. ¿Para qué va a ir al médico? Entonces yo le dije a la señora, lo correcto no es que vendan aspirinas en la esquina, porque realmente es un medicamento. No las deberían vender ahí, pero la industria farmacéutica tiene unos negocios buenísimos. Y eso que no viven con SIDA. Pero además, digamos, la señora me decía, y es que aquí me es muy difícil quitarme el frío en la sangre. ¿Y por qué? Porque es que aquí no están las hierbas con las que se cura. ¿Y a usted por qué le dio frío en la sangre? Yo estaba preñada y vi cuando mataron a mi marido. A mí también me hubiera dado frío en la sangre. Frío en la sangre. Dicen que te desaparecieron por guerrillero, por marica. Te llevaron junto a otros dos que también lo son. No pudieron intimidarte, mucho menos callarte. ¿Serás falso positivo? He desaparecido contigo. Puede más la ausencia, puede más el dolor que mis propias ganas de vivir. Me acongoja la incertidumbre de no saber qué hacer. No pesa más el olvido que la ausencia. Recurro a las fuerzas de mi amor, al vacío en el estómago y la incertidumbre en el corazón. Me empujo con mi propio dolor. Nadie me escucha. No puedo reclamar por ti. Según ellos, yo no soy nada tuyo. La cohabitación no es suficiente. Me dicen que no es historia nuestro relato conjunto. Los ritos de la vida no representan nada. Sin matrimonio no hay existencia ni representación legal de convivencia. Peleo contra todos y contra todo. Contigo se llevaron la mitad de mi vida. Con frialdad me dicen que te olvide, que ya estás muerto, que piense en otras cosas. Prefieren que enmudezca. No tengo con quién ni ganas de hablar. Te he buscado en las orillas del río, en el monte con pala y machete. He pagado a rastreadores, recurrido a chamanes, aprendices de bruja. Viajé para buscarte entre los escombros de la violencia. Uno se acostumbra al ruido de la balacera, pero no se acostumbra
al vacío en la espalda y mucho menos a la soledad. Las noches silenciosas se hacen eternas. Grito mientras duermo. Me sobresalto. Despierto. No logro descansar. Hay un orificio en mi corazón, un vacío en mi espalda. Mi cama está deshabitada sin ti. No tengo lágrimas, tan solo suspiros y nostalgias de ti. Mi esperanza es que estés vivo. En lo profundo de mi corazón, algo me dice que ya no estás. Te prometí estar juntos toda la vida. Te esperaré. Aun cuando sea lo último que haga. Aun cuando lo último que haga sea tener tu cuerpo en mis brazos y ponerte en un cajón. Necesito saber que por fin estás. Necesito un lugar para descansar, para irte a llorar. Me prohíbo perder los recuerdos. La guerra tocó a nuestras puertas. Por instantes nos convirtió en estatuas de piedra. Nos quedamos sin palabras. Me prohíbo perder los recuerdos. Sentimos que nos falta el aire, que nos quedamos sin palabras. La vida es siempre diferente. Nos convirtieron en objetivo. Nos hicieron engranaje de la guerra. No pudieron asesinarnos. No somos desplazados. Fuimos desterrados. Nos convertimos en refugiados. Construimos nuevos territorios. Descubrimos otras cotidianidades. Vivenciamos otras relaciones. Encontramos otros cuerpos. Se hizo posible volver a amar. No frenaron nuestra lucha. El destierro no logró doblegarnos. Seguimos desarmando la paz. Política rosa. Sé que me ves rosa, que le temes al rosa. Es el color del amor, de mi lucha. Es luz de la política. Soy objetor de conciencia. No llevo un triángulo rosa en mi solapa. Lo llevo en mi cerebro. Lo he hecho cuerpo. Ser marica es mi color de identidad. Los recuerdos matan. La vida no es lo que uno vivió, sino la que uno recuerda. ¿Y cómo la recuerda para contarla? Gabriel García Márquez. No puedes tener historias. Nunca viste lo que miraste. Jamás escuchaste lo que oíste. Quieren quitarte el derecho a recordar. No puedes expresarle el dolor que llevas dentro. Tienes que olvidar que le han desaparecido. Los falsos positivos no existen. Si te ha marcado la muerte, te niegan el derecho al propio dolor. Si denuncias, si te atreves a testificar, si lo publicas en tus redes, si reclamas la memoria histórica, alguien podrá pensar que eres enemigo de la paz. Querrán taparte la boca con tierra. Corres el riesgo de desaparecer. Pudieras convertirte en exiliado
o morir de pulmonía. Asesinar es un lugar común. Te metamorfosearán en muerto malo. Pasarás a ser uno más en la historia de corto plazo. Los líderes sociales no son caudillos, son objetivo militar. Una piedra en el zapato de quienes se engrandecen caminando sobre cadáveres. Ausencia. Lo que hace daño no es el peso de la ausencia, sino el vacío de la existencia. Huyendo del Star System. Me encanta la gente buena, la que es capaz de entregarse sin esperar nada a cambio, la que te abraza para llenarte de energía y no la que con su falso abrazo pretende robártela. Aquella que con una mirada es capaz de decírtelo todo y sabe callar sin dejar de mirarte. Me gusta la gente buena, la de los actos bondadosos, la que se entrega sin cortafuegos, la que hace posible que vivas la paz, que no se centra en los grandes desacuerdos, sino que disfruta los pequeños acuerdos. Amo a la gente que le gusta crear y considera que con cada obra culminada está iniciando un camino. La que sopesa cada palabra y asimila la amistad a una buena causa. Aquella que se ha curado de prejuicios y comprende que la equidad se fundamenta en que todos somos diferentes. Amo la gente que asume que ser buen amigo no se basa en secretos. En la existencia no hay nada digno de ser ocultado. A quienes creen tus verdades de manera genuina y no se creen poseedores de la verdad revelada. La vida es un desfilar de la condición humana. El exilio te da a conocer el amor, también el rechazo y la indiferencia. En la madrugada del 19 de marzo de 2018, camino a Valencia, en España. Tu cuerpo ausente. Te escribo este poema con la nostalgia de la partida. Bueno, estaba pensando en que iba a retornar. Y la despedida no deseada, con la esperanza de hacer corta la distancia y convertir la memoria en aliada. Que me deje recorrer centímetro a centímetro la extensión de tu piel y con solo evocar recuerdos, sentir el calor de un abrazo que sea entrega de amor. Retornar. Retornar no es volver a casa, es sentirte en casa. Recuperar aquello que parecía solo tuyo. Los espacios, cosas y acontecimientos que reconstruyen emociones, los sentimientos que afloraban en los distintos encuentros. Rehacer el vínculo requiere de nuestros distintos sentidos. Los recuerdos fundamentan las remembranzas. Personas y afectos expresados jalonan el significado de la existencia. Son la base de la memoria que parecía extraviada. Todo adquiere valor al cimentar la ligadura, evidencia fuerza de los momentos perdidos. Bueno, esta parte que ya es casi como la última, se llama Fragancia de Guayaba. Mi amor Juan Carlos decía que extrañas y yo, sorbete de guanábana y olor de guayaba. Ah, bueno, y mangos. Pero acá venden unos mangos buenísimos. No, es que los mangos que se maduran en un barco no los puedes morder y que te chorree el almíbar por las manos. Es que los mangos cuestan 15 euros y no huelen a mango. Y como no huelen a mango, no saben a finca. Y a correr con los sobrinos y a ver el mango pequeñito y ponerle una cintita para que sepan que es tuyo, porque tú lo viste primero. Tiempos de paz.
El sentido de la paz es tan disímil que decidí preguntarle al diccionario, ¿qué es la paz? Me respondió, situación o estado en que no hay guerra ni luchas entre las partes enfrentadas. Le volví a interrogar. Me dijo, acuerdo para poner fin a una guerra. Le consulté a una amiga. Es un estado a nivel social o personal en el que se encuentra el equilibrio y estabilidad entre las partes de la unidad. Para algunos más es el diálogo, en que los conflictos se resuelven de forma no violenta. Mi vecina cree que es el entendimiento tácito para el mantenimiento de unas buenas relaciones. Un amigo dijo, dice el I Ching que la paz no es un absoluto, sino una búsqueda permanente. Para las personas de a pie, es un estado de tranquilidad o quietud. ¿Será por ello que en Colombia, para avanzar en la resolución del conflicto, se asesinan los líderes sociales? La paz eterna para algunos es la muerte. Para nosotros, las víctimas, la paz tiene que ver con seguir vivos, dejar de pensarse sobrevivientes, que no haya desigualdades, cesen las hostilidades, un medio por el cual llegamos a ser felices. Es el entorno en el que todos podemos ser. Morir lentamente. El exilio suena a dolor, suena a llanto, suena a tristeza, suena a reencuentro, a pérdida, suena a nuevos caminos. Construyes existencia en un territorio diferente. Para quienes no han sido obligados a abandonar su propio país, el exilio suena distinto. Decides regresar, te separas de seres amados, rompes proyectos construidos, ilusiones fortalecidas, trazas nuevas esperanzas, inicias un camino. Es un nuevo exilio. Ojalá nunca tengas que partir, que alguna vez tengamos plenos derechos, que todos valgamos lo mismo. Quizás no nos sigan asesinando por amar distinto. Tejiendo el amor. Quiero llorar mi pena y te lo digo para que tú me quieras y me llores en un anochecer de ruiseñores, con un puñal, con besos y contigo. El poeta dice la verdad. Federico García Lorca. La soledad se siente como pesada losa sobre mis hombros. El amor se teje con ausencias y nostalgias. Se alimenta de recuerdos, caricias, miradas, cobijos, palabras tiernas, besos, silencios cómplices. Se macera con alguna que otra lágrima. Extraño los encuentros cuyo motivo somos nosotros mismos. La sonrisa que fluye con cualquier pendejada. Los dos besos del saludo. El abrazo que te sientes romper las costillas. Y el quedarme de mí también acompañado. Ay de mí sin las 4 estaciones, sin la luz del cielo azul mediterráneo que entorna mi mirada, sin la alegría de la esperanza lluvia, sin el anaranjado otoño que acompaña, la nieve bajo mis pies, el caminar ensimismado mientras contemplo el mar escarchado. Bueno, en estos días, como parte del proyecto de esas fotografías que estaban viendo, escribí un texto para cada fotografía. Y entonces me hice 3 poemas en esta última semana. Ángel caído. Hay muertes que no logramos explicar. Asesinatos que no parecen tener sentido. Vidas cegadas aun cuando apenas empezaban. Ángel caído, enlutado cielo. Se desvanecen los sueños más bellos
Sombras acechan sin cesar. Todas las respuestas parecen esquivas, amargas lágrimas en las heridas y un corazón que late dolido. Vidas cegadas en un brote temprano, flores marchitas en un campo de engaño. ¿Por qué la muerte tiñe de negro el aire, arrastrando inocentes hacia el abismo sin desaire? La tristeza se derrama en cada ilusión desvanecida. La soledad se arropa de neblina. Envueltos en desesperación, buscamos respuesta en la desolación. ¿Por qué rompen el amor y lo hacen cenizas? ¿Por qué el mal prevalece sin que las razones cobren sentido? El tiempo no atenúa la herida profunda. El corazón se desangra en la penumbra fecunda. El doloroso lamento. Clamamos por justicia, por un respiro en el viento. Sigamos luchando contra esta oscuridad, uniendo nuestras voces con valentía y verdad. Aunque la muerte parezca incomprensible, abrazaremos el amor, el más grandioso ejercicio de reconciliación y libertad. Corazón roto. Las lágrimas brotan sin cesar como ríos de tormenta, arrasando todo a su paso. Ya no hay consuelo, solo dolor y desencanto. La herida sangrante y sin consuelo es apenas un susurro en la soledad. No hay vendas elásticas para el corazón roto. No es posible la reparación integral de la palpitante víscera desquebrajada, partida en 1000 pedazos. No hay cura mágica que pueda sanar lo que la guerra en su esencia ha separado. No se puede coser con hilos de esperanza la herida profunda que deja el amor desvanecido. Solo queda la nostalgia, la huella marcada por siempre. Suspiros melodiosos de luna llena, hilo de esperanza que se ha roto. La aguja que cose ilusiones se ha perdido en el abismo. Transformar la cicatriz es obra de arte. Bordar la vida con hilachas de coraje. Alcanzaremos la historia superada. Bueno, muchísimas gracias. No me apena haber llorado porque llorar es un acto muy humano y porque todavía nos pesan las historias de las personas que amamos y de algunas que hasta ahora conocemos. Gracias. Muchísimas gracias, maestro Velandia, por este bellísimo y emotivo recital. Bogotá tiene mucho que contar.